Bosio mwanchomo rigararia kubwatakana no kubarro binyoro hase engencho yo kuburwa wakonyora wichi amate chicho konyora gwense ni kobornya gitari heyemo imemo chonyamira yanekirie umuroberio bwokwene kya kwasemia higoro yo kubanga oroiboro umuroberio yo ni kobonora agoro munyagitari Josh Manyora uyo atebirenga ni kobono batumegete chingencho choko batumeka abanyagitari bari ba CHPs eri kwasemia abamenye higoro yobuya bwokubarro kubanga oboibori kubwatakana no gokonga kubogima kwabergo kwene kwa samatuka bwange ntwabugate a medical camp specifically as a department ya MCH, that's maternal child health, whereby tuataka kora bolingoli na boy go services which is a community and especially abantu baminto banyamira gaiga. So negento twabere to gukora kero mutinyi ntobwate aite inreach go say outreach, whereby inreach buna lero iga baje senya gitari ni outreach nekere to kogenda isuko asa abantu baminto bale sengencho koro bolingoli. Services togo balero se abarwire ba asa clients baito ngamo no kuligere nga family planning chito chire abantu baito banyole family planning amakobangoro iboro ase chinka cyabo nabo abana baita bake banyora mariogo ali akonyara kubatanga kuru asa marwire tofauti health promoters workers yaba gutara sebiro nabo batoje twakatatena family planning ngo korwire yabusa na kirege ntongo pimukere sebuna na ikirege yananya na services na kole chance pi tinga kanetena na shiringi ono nabo kirimo muroberio yo ekyagera ubugimo bwako wikato torende ando tumanya abana tubonte konyora namba kitubonte konyora sa abana tubanyare kulinda ase rero ngo batore services gwansera MCH clinic kyabana gocha se family planning esa gutanga kobanga bo oroiboro na gupima tore pressure na morere yesukari ntubona rete promoters ndwetete gwete binyoro gweta tukaeresa abantu bache banyora services cyafuri nabo igo gasi yetu nere tokora no gupima chisukari pima pressure ase abantu baminto irinde tobakonye mbarwara egento kyachandira abantu baito no butaka bwasumbwira abantu baito none basa bakiranya gitariye ko babura ono ntubune como promoters toko genda kubaligia na moro bako ine tomo cover services